Aro Elijah Elisana agana, "What do you want? Na·a maiko nanga?" "I want the double portion of your spirit." Nang·oniko dunagniko nanga, nang·ni Gisikko. Gisikni miksonganide anointing, to, wa·al. Jenan Isol Elijahko on·angahachim, uni dunagniko Elisa bi·enga. To mai dake Elisa iako bi·na gita ka·dongenga? Maina Elisa ru·uta somaina Elijahni jutako ripakaha. Elijahko juta ganataha. Elijahni ba·rarangko su·aha. Elijahna chi rue on·aha. Elijahna dangdike on·aha. Na·song Isolni nokkola dangdike on·ako nikama nikkuja Bible-o. Indiba Bible agana Elisa Elijahna dangdike on·aha. Elijah Elisana agana, "Jeko na·a bi·a uan rakako na·a am·aha," ine. Nomade ong·ja anointing-ko am·gipade. Anointing-nide protocol donga. Da·o an·chingde impartation nanga nanga, re·bagen, aramse re·batokgen, re·bade. Uade Isolosa on·gipade. Protocol donga anointing-nide. Bi·ao gangrangahanigimin, tangchakanigimin, impartation-ko man·enga ong·ja. Bang·a manderangde, bi·chakaniko man·jokode, Isolni nokkol baksa photo ka·na man·jokode, anointing-ko man·a ine chanchia. Indake ong·ja. Ini protocol donga. To bang·a katchinikgiparangba Elijahko sru sru ja·rikana ki·sang ki·sang. Bisong Elisamang ian mitingo sambaode ina paljana. Sak 50-rangni gita ja·rike ja·rike nike chunarangni nike nia gita ja·rike ja·rike nitokana. Maina ja·rika? Anointing-ko nangpaa bisongba. Indiba ja·rike ja·rike nitokana gimikan. Jordan chide ga·batangjana bisongba. Kenana. Jordan nalsaoni maia ong·gen ine dongana. Da·ode Jordan nalsachini ine donga. Elijah Elisana agana, "Na·a rakako am·a. Indiba Isol nang·na dakna man·a. Nang·ni doangako nikrikode, na·a nang·ni bi·ako man·gen." To katchinikgiparangde chanchichipe aganja. True prophet-de spiritual eyes ua nikna man·a. Mandeni ka·tong ning·aniko, gisik ning·aniko true prophet-de nikna man·a. Amen. Isol jensalo reveal ka·gen uia chanchichipe aganja. Chanchichipe "Thus says the Lord" inja. Maina Bible-o sea, Isol agangijako agananode Israelni melaram biapo biming segatanio Isol segatjawa ingipa donga Bible-o. Isol agangijako agananode muskil, tol·nede agana man·ja angade. Bible-on sea, Isolni Book of Life-o, janggini kitapo segatjawana. Bara muskil. Da·o Elijah Elisana aganenga, "Angni doangako nikrikode, be·enni mandedoko nikna man·ja, da·alo Isolko nikna man·ja bang·a, be·enchi sa·greko nikna man·ja. To angni doangako nikrikode," uni miksonganide, jensalo Elijahko rimdoanggen, bini spiritual eyes-ode, Elisa Elijahko nikrikgen. Unode uko man·rikgnok Elijah aganenga. Spiritual, natural man does not understand the things of the spirit. Bible agana, be·enni mande gisiknirangko uija ine agana. Uni giminsa jechipchipenga, be·en gita, taning gita. Da·o uni gimin, Elijah Elisana agana, "When I will be taken up, when I go away, angni re·angako na·a nikrikode." Maina jensalo Elijahko rimdogen, uni be·en an·chiko Isol change ka·gen bangbango. To uni gimin Bible agana, ta·rakgipa whirlwind, balminduri, wa·al gnanggipa balwa, whirlwind re·baana, gure-gari, wa·alni gure-gari rotrang, salgini manderang, salgini sa·grerang, gure roto, wa·alni gure roto gadoahana. Uno Elisa agana, "Alas, my father!" Elisa nikahana, bini mikronko ojok Isol. "Aya, baba! Aya, Israelni baba! Aya, baba!" Bini spiritual father. Bible-ko poraibo. Anointing-kode man·na sikenga, indiba pagipana ka·pakenga. Aro jensalo Elijahni be·enko, sognigipa, signigipa be·enko manggittam rimdoe change ka·jok, salgini cholako ganatjok Elijahna. A·gilsako bini jakkalgipa chola jacket-de, mantle ine agana. Ia cholaon anointing donga, mantle. Amen. Anointing donga. Da·ode ia cholako kolamaha bia. Aro skrokaha. Yeah. Badiaba picture-ko an·ching imagine ka·atna man·a. Jensalo ia tuxedo, mo, coat, jacket, power donggipako ganataha. Elisani be·en. Hallelujah! Elisha became a different man. Elisha dingtanggipa mande ong·aha. He was no longer a son of Shaphat who poured water, but he became a different man. He became a different man, a man of dimension, a man of rank. Aro Elisha tangan uiaha.